Ah, vas-y. Ncallah. Ḥmidu. Ḥmidu. L'espace. C'est pour ça que je suis à tout ça. Cependant, l'honneur d les candidates ad ffɣent bac ad sṭfen lamarat du jury. Madame Hassina, ad smektiɣ dakken tesɛa l'Institut de beauté di Friḥa, isem-is Le Palais de Bien-être, donc d lweqt n teslatin, d lweqt n tmeɣriwin. Madame Hassina tezmer ad d-tini le lieu exact anda i d-yezga, isem-is, le salon-inem, ahat uṭṭun n téléphone i wid d tid yebɣan ad issinen Madame Hassina. Sincèrement, c'est une grande dame i ɣ-d-yefkan afus, d nettat i d-icebbḥen, wellah, si 8 n ṣṣbeḥ meskint i tella dagini, d nettat i s-ikwafin akk i les candidats dagi. Donc, i wudem n Ṛebbi, ad d-sutreɣ yiwet n lḥaǧa ɣur-wen. Afus tiɣratin pour cette grande dame. Merci beaucoup. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad sent-iniɣ i les candidates ad d-rzut ar dagi ar ɣur-i. U bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ass-agi mačči weḥd-i d-usiɣ ar dagi. Usiɣ-d akked txeddamin-iw, ad tent-iḥrez Ṛebbi. Tamezwarut d Fahima, tayeḍ d Nadiya, tayeḍ d Suhila, tayeḍ, i s-qqaren, dagi-nwen, tɛawen-iyi mliḥ, Zahia, dagi Lqahra. Ɛawnent-iyi mliḥ, mliḥ. Yiwen ufus ur yettseffiq ara. Deg txeddamin-iw, lukan weḥd-i ur zmireɣ ara ad xedmeɣ annect-agi. Tid ur xeddmeɣ ara ula d tlata neɣ rebɛa. Mais tixeddamin-iw, grâce à nutenti, ad tent-iḥrez Ṛebbi. Ad sent-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ig Ṛebbi leɛtab-nkent ur yettruḥ ara kan akka. Merci. Quand même, ad teqqimeḍ yid-neɣ pour accueillir les candidates. S'il vous plaît, ad ninviti l'ensemble des candidates, merḥba yes-kent, lɛeslama-nkent. Dahbiya neɣ tasedda uzaɣar, semmaɣ-as tasedda uzaɣar, yecbeḥ neɣ ala? Tasedda uzaɣar. Afus tiɣratin i Dahbiya neɣ wala ccɣel. Merci beaucoup. Numéro 1. Fket-as-d afus. Donc, Numéro 2. Numéro 2. Afus, afus. Beaucoup d'encouragement. Mačči kan ṣḥab lqara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa dinna. Ad naki. les membres du jury, je vous invite à bien préciser la note sur 10, les critères i d-nextar wakken ad sen-tefkem. Massa Talmat, Maître Houali, Maître Dekal, Monsieur Aït Ahmed. Numéro 1, je vous invite bac ad tuɣalem à la loge, s'il vous plaît. Vous laissez le passage pour les autres candidates. Merci. J'invite la candidate numéro 3. Merci à Tasda. J'invite la candidate numéro 3, s'il vous plaît. J'invite la candidate numéro 4. J'invite la candidate numéro 5. Je vous remercie beaucoup. Tura s teqbaylit, Allah ibarek. J'invite la candidate numéro 6. J'invite la candidate numéro 7. numéro 8. J'invite la candidate numéro 7 de donner le drapeau pour la candidate numéro 8. Wagi d idles-nneɣ, tagi d taqbaylit-nneɣ, ur nettaǧǧa ara ad teɣli. Et j'invite la candidate numéro 9. Vous portez le drapeau, s'il vous plaît, la candidate ileḥḥun ar zdat. Pardon. Vous portez, efk-as le drapeau-nni, efk-as. Aywa, merci. J'invite la candidate numéro 10. Deg leɛḍil, arbaɛ ad d-iheggan le tombola, gma-tneɣ Rachid Talmat ad iheggi iman-is, parce que nesɛa tombola diɣenni. Ncallah ad ilin wid ay ferḥen. Et à l'occasion, ad s-iniɣ i Monsieur Talmat ad k-ibarek Rebbi, ad k-d-yerr ncallah Rebbi di lxir-is. Lakin Monsieur Iger, c'est ça normalement, voilà. Merci beaucoup. J'invite la candidate numéro 11. J'invite la candidate numéro 12. Uklalent tiɣratin d ufus i tsedwa-agi, i tsekrin-agi d-icebḥen amkan-agi, ma ulac uɣilif. J'invite la candidate numéro 13. J'invite la candidate numéro 14, ici la dernière. J'invite les membres de l'édition Ténor. J'invite les membres de l'édition Ténor. Saïd, Assia. Allez, les membres du jury, s'il vous plaît, vous récupérez les papiers pour signer les papiers. Vous récupérez les feuilles i yellan, les membres du jury, merci beaucoup. Merci, Madame Hassina. Récupérez les feuilles i yellan, les membres du jury. Saïd, il y a cinq feuilles.